Ve na vata wa silikalĩ kũendeea kũtetheesya aĩmi kũkwata maũtũĩka ĩũlũ wa nĩma ya matukũ aa, na ĩngĩ kwongela maovisaa ma ũĩmi ndũanĩ kwondũ wa kwambatya ũsyaĩthya wa lĩu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũu nĩ kwonana na amwe ma aĩmi kuma makundi kĩvathũkany'o ala matetheanĩsya kũnenga aĩmi maũvundĩsyo na maũtao kĩsionĩ kya kwa Mating'i kũũya Matũngũlũ, vala amũika namo mathuthw'a kwĩkony'a na nĩma. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Maineena ĩtina wa maũvundĩsyo me mwanya, maelesya kana ũndũ wa vata kwĩ aĩmi nĩ kũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o ma kũkĩlangya nĩma yoo na kwĩthĩwa makosaa maũtũĩka ta aya, vamwe na kwongeleelwa maovisa ma ũthiũũka isionĩ sya ndũanĩ kũnenga aĩmi maũtao ĩũlũ wa nĩma yoo. Aĩmi ĩvinda yĩĩ twĩ vaa Lama Farm nĩmethĩiwe mena interest nini na mendeew'a nĩ system ĩla twĩkĩte vaa, nũndũ nĩmonie yĩ profitable na moona yĩ tofauti mũno mbee wa syĩndũ ila ingĩ. Kĩtumi kya kwĩthĩwa nũndũ aĩmi aingĩ nĩmethĩĩtwe mateũkwata maavisa ala ma agriculture ala matembeaa tene, makatembea makaenda mamonetye, makamatavya ũndũ kwĩkawa, na nũndũ wa kwĩtha knowledge ĩsu nĩyekalile ĩteũmavikĩa, malika ũĩminĩ, na malika ũĩminĩ mate na ĩ knowledge ĩla yathĩĩwe kwĩthĩwa, nũndũ nũkwĩ mawau menthaa kũmĩmeanĩ, mĩthanga nĩyaĩlĩte ũthimwa, ũndũ kĩw'ũ kyaĩlĩte ũlika mũmeanĩ, volume ya kĩw'ũ ĩla yaĩlĩte ũlika vau, na nũndũ kĩndũ kĩu nĩmeethĩiwe mate atavye, na ala metawa extension officers, because they are not available with them, they are not shown interest, yani matenamba, matena mingle na aĩmi, aĩmi makakwata maasala na makew'a matendaw'a ngoo. Kwoou, is my humble request, serikali ĩkatũma ma extension officers asu makaneena na aĩmi na maipartner na private sector nĩ kana mainwe ũĩmi, na mainwa ũĩmi nĩtũkwĩsa ĩthĩa andũ maikwata income nzeo na makethĩwa matonya kũendeleza maisha moo. Have interns on ground or demo attendants who walk through the journey with the farmer. So, 'cause no matter what product you sell, it is very important for somebody to be safe. It is about their safety. No one Kwĩthĩwa mathĩna ma mawĩa mekũmbĩlĩte amũika aingĩ, yu amũika namo maithuthw'a kwĩthĩwa lainĩ wa mbee wĩkony'a na maũndũ ma nĩma vate kũtulw'a ngoo na kũlikana na silikalĩ sya kaũntĩ kũkwata maũtũĩka na maũtao kĩvathũkany'o. One of the reasons zenye unapata mayouth sahii tuko na challenge kuingia kwa agriculture ama kwa kilimo, unapata unaambiwa ukulima inahitaji process, ukulima inahitaji ukuwe na ujuzi ndio uweze kuconvert hiyo ujuzi into pesa, na hatuko ready kungoja. Sahii tunataka fast cash, unataka pesa ya haraka haraka, uonekane pale kwa mtandao kuwa uko sawa, but it is good to be patient, eh? It is good to trust the process. It is good pia uconsider avenues like agriculture, because now ukiingia kwa ukulima udecide ni wanyama ama ni mmea unataka kukuza, hapo sasa unaweza enda places kama specifically, lazima ujue kila county iko na agriculture section ama agriculture department, wacha niseme hivyo. Na ukienda hapo kwa agriculture department, wanakuanga na information ya nini unaweza kuza kwa hiyo area yenu yenye kwanza haitakuwa na issue na jua yenye iko huko, that is what I mean is climate na weather, unaona? So unaweza enda kama hapo Machakos County, unaweza enda Makueni County, unaweza enda Kajiado County hapo kwa ofisi zao and you ask them nini naweza kuza na is there any support yenye naweza pata kutoka hii waziri. Na ĩngĩ namo aĩmi, na mũno mũno amũika kwĩkonany'a na kũla kwĩna mavundĩsyo vate kũvũthĩĩsya. Hapa tumekuja kusoma. Ukisikia kuna forum kama hii, tokelezea, kama usome, kama usikie. Wataalamu wako hapa, kuna agronomists who are very good. Kama ulifanya diploma, certificate, but kulima hata haihitaji formal education per se. Kulima inahitaji, because agriculture is an art and a science. The art is the physical part of it. Hiyo sasa ndio umekuja unaona beds, unaona vile beds zimepangwa, unaona hapa siku hizi kuna ukulima wa kisasa, we utilize drip lines, eh? So that is the art, but the science is now understanding when to apply the water, when your nursery should be set, how to set it. Sasa hizo ukitokea forums kama hizi yenye unaona hapa, by the way, mayouth ni wengi, vijana ni wengi sana hapa. I can say maybe 60% of the population that has been here are young individuals wenye wako eager na wako na hiyo zeal ya kutaka kujua kulima. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya.